Kody, prosím to ťa, zmeň žádá? mu to. On si ťa nájde, Cody, ja sa o teba bojím. Jenže dám ty... Ježiš, já skápem si. Kody, jak si ťažký, aby sme vedeli, či máme potom pripraviť igelitku, alebo či Ja to idem bude. za ním, ja to musím počúvať. Se dodržovali. DJ, počkej, vypadni Dobre. to. Dobre, A to ty je jsi jedno. debil? Ty pravidla jsou tady na to, aby se dodržovali, vole, protože už tady umřu z tebe. No a čo? A mne mi zra robí všetko. Jen tak, ale to je Okamžitě na mu to uvážení zmeň. admina prostě. Ale já změnit nic Okamžitě. nebudu. Já ti jeden Ty kokos, ja umrem. Jak môže povedať okamžite Ale- to zmeniť? Však mu to okamžite zmeň, bo uvidíš. A co uvidím jako? Donese Uvidím Rio. nějaký lízátko, vole, nějakou holčičku v růžových šatech, ne, vole. Máš idečko. Tento vidie to minuty zmenené. Hej, down, ty pravidla jsou prostě od toho, aby se dodržovali, a ne, že prostě tady pískneš a boom headshot, ty vole. Ty to nechápeš prostě. Musí A se že tam mám počkat tygla 30 boom dnů headshot, a boom potom headshot. se dá žádost, ale mě to nezajímá. Potom Cody, se ja dá sa o teba žádost. bojím, fakt mu to zmení. Ale, Počkej, ja ty sa ticho, bojím. já jsem úplně v nervech. ale chápeš? On nebude mešať na posratý nick čekať. Buď ticho. Ale mě to nezajímá. Krajzer, já se ti musím dát mute, nebo ti dám ban, ty. A ja. No, okamžite, jedna zmena ťa zabije? Za rok? Jedna zmena? Jenže ty jsi takový dement, ty uchyle, ty vole. Já si dám manuálně změnit nick a ono to nejde, protože musíš čekat, vole, těch Ty jsi 30 dní, debil. chápeš to? Ale on nebude 30 dní kvôli jednému niku čakať. Ale jako mě to Takže mu nezajímá to- prostě. Tak Já na, kdybych jeho chtěl tato? změnit nick, já chci taky změnit A nick, ty, prostě ale musím chalan, čekat. ty si akože sprostý, my si sami nemôžeme meniť, my ako admini a manuálne, my už to dávno nemáme, tak jak ty musíš čakať 30 dní, tak musíme aj my čakať. drž boty, Admini to mají detko. bloklý. Chápeš, Jo, proste takže my to ban máme mě to presne nezajímá. takisto ako vy. Daj mu ban. Mě to Ako nezajímá. dohovory. Seniorita. To ja. Proste A také to- tomu nerozumieš, tak ja už Protože neviem to je ako. demence, vole. Seniorita je smartinečka, alebo čo more? Áno, A more, ešte na hulku- Martinečka som. A Máš nejaký ještě problém na s tým? hulku, počkej, Ty máš ještě na 16, hulku budeš nevíš. říkat drž hubu, tak zapomeň ochu na měsíce odpočineš, vole. Tak čus ban. Na web. Daj mu ban. Do 11.11. krásný datum. Ale kde je proste chuj sprostý na tuto mu to kódy povie, neviem koľkokrát to je Kody akože... tak. Kody, Dobre, ja. už choď preč, prosím ťa. Drž hubu. Veď Kody. Jo, tak Jandr, žubu, ty prodloužíme koko, ty si potom myslíš, ochu. že s kým sa bavíš do Ako piče? za čo? Čo som ti To aj je nejaká fakt kamera? Dement debilní, ty vole. Už má ban zmrt. Na měsíci odpočine. No a ty tiež sa vyjadri k tomu nejak, ne? No mu vynadaj, čo sa ho bojíš, boha nejaký zasranec prostý tu začne hulákať na mňa, ne? A Však ty já tu mu to nebola, říkám keď oné. mnohokrát. Keď sme boli hore v miestnosti, ty kokos, on okamžite to zmení, ja si ťa nájdem, okamžite to zmeň hneď a takto, ty kokos. Ja som len kúkal, čo hovorí. Tak mal si mi to Ja hneď som- povedať, aby som sem prišla a hneď by som mu to povedala, tak čo Já teď nejaký mám vaný takový teku? nervy, že já nic dělat nebudu protestovat. Ale chápeš, že ja si ťa nájdem, ja mám 16 rokov, okamžite to zmeň. vole. 120 ročný. Cody. Tučný kokos. vole, Aha, mentální. Boris prišiel. Cody, No daj pomeď, mi co mi ještě umban. chceš říct. Daj mi Sraj mu umban. ban, Jdi si okamžite. na záchod Choď zrcad, vole. preč proste. Ty si Dobre, ja hluchý, sa alebo budem čo utekať. sa s Hej. tebou nikto nechce rozprávať, proste choď preč. Já jdu za mizerou a ti dá bán, mě to nezajímá. vole. No dobre, no choď. Utekajko. No neviem, kto je tu decko, keď to nepochopí jednu vec a ešte začne byť drzý na ostatných, troška trapne si No nemyslíš? čo? No si tam. Si tu nežiadaný, tak zmizni preč. A keď budeš mať aspoň kúsok slušnosti v sebe, tak sa potom vráť, dobre? Ty drž hubu, lebo aj tak tam mám muté. Hej, takže permanentní mě to nezajímá už tohle, vole. Už No, mám tak daj nervy si. došly kluku. O, paráda, daj si no. A 4 permanent. Nice. A pak na Skynet tvoje ať zablokuje IPčku tvoji, takže by byl. Dobre, mám dynamitku. Vieš, čo môžeš. Tak ale víš co, ono to záleží na provideru. No Hop. tak, zmeni si proxy všetko. Navždy, čus. Čau, čau, a ja ťa mám rád. Wow, to čo bolo za týpka?
Ja neviem, ale na stroma ja taká to není som. Oni to dobre vedia, ale už to keď rypu do kódy, Hej, on sa Marty, snaží byť kdyby taký něco, slušný všetko. tak jste svědci, vol, mě už to nezajímá, tady ten dement skurvenej. Chlapče, toto si si 16letý fakt jdeme. postral. Jak bylinko kupíš. Lubojím tě, ty kokos. Kokos, kokot, a ne kokos. Co mi ještě povíš, Downe? No už vypadni zmrde. Ty vole, má takový nervy teď. Tak ja si im zapalím. No. A ty tiež kódy nenechaj si skákať po hlave do piči, to som musela prísť a vynadať mu ja, aj ty Rebeka, čo mu nepomôžeš. Kriste pane. To je v prdeli s tebou. skapínal, ty vole. Ty kokos, ale však to bol strašný borec. Ten bol nadopovaný podľa mňa, on si zahulil niečo, ja neviem. Co se řešilo? To bol Nadávky? filák. Už dostal ban na ventrilu? Jo, permanentní má týpek. Dostal na měsíc, teď má permanent, mě to nezajímá. Na ventrilu či na Odeberou web? práva klidně. Na web. Na čo? Na web. A na to ventrilu ste mu dali ban. A to se musí napsat Mizerovi. Ja chcem si kúknúť jeho nick. Jaké má to idečko? Dove, no. Ještě tam máš asi 8 milionů mulťáků. A pak, že nemá mentor. Hej, potřebuju helpnout. Normálně všichni mi říkají, že tu mám multi účet, ale kokos toho, já tu nemám Hej, máš multi. ale ochu. Nemám. Počkaj, Kaj bych ho asi nabral. To je akože hen ten týpek ešte získal aj medailu? To za čo preboha? To dlho Však má v má pláne. koupenou, vole. Kupil. No jedine ty kokos, však hen takého Hej, dokladu Mutos, si já ti mohli dám vyzobrať. Druhý účet smazat? No, Čo jde, a- Mutos. No a... No já tu počkej. Jdi já se léčit, pojďme, ty no. Downe. Dobre, tak Někomu si medala zavolej, bu- vole. No, môžeš medalu zmať, zabila kopaná, áno, dobré. Já vím. No, on je z Bratislavy, tak nech mi to dojde vysvetliť ručne, stručne, chalanisko. Já půjdu dorazím taky. Ještě jsem mu kompa, vole. Můžu dorazit taky? Jo. Zbiju rád. Já ho zbiju. Señorita, Martinečka? Hej. Hej, Downe, už jsi posranej, viď? Už čekáš na dveří, Čo kde je dám? alkohol, vole. Ty si z Bratislavy, no príde môj pekný, ja ti dám onú adresu, som zvedavá, či by si mi to povedal do očí. Dobre, No napíš. má 16, veď on sa bojí chudák. Ale kde je to? Už On takto sa bojí neskoro monitora. električky nechodia. Ale on by ti nic nemohl, on by se nechal zbít, ne? Bo ty si holka, Mi chápu. to príde povedať do očí, keď je taký hero. A tady je na holku nadávat, tak takže Přijde do... tady na holku nadávat, Přijeď až do drží hubu, Ostravy. Downe. No, už Tam, bežím. Dubína, Už som tam, Dubína. už som tam, už som tam. Už koukám na autobus. Hej no, Smažte No, mi někdo tak ten ne. druhý účet, jestli... Hej, nebuďte tací. On je nechci být blokovaný. mulťák. On je blokovaný, Ještě to není takže ani klid. můj účet. Aha. Však Za klid 3 je minuty blokovaný. mi jdou Simpsoni. Down, Chuck Norris. To je moc, kluk. Mi napsal Ragnar. To môžem aj ja napísať Brečí. do guestbook? Jo. Hej, Martine, môžeš nekomu napísať o tú místnosť na ventrilu? ako? To dvaja cez seba hovoríte. Potrebujem výsť na ventrilu. Tuto? Však tu máš niekde vytvoriť miestnosť, nie? Do Ghostbooku a nic. Musíš 2 minúty počkať. Pokiaľ napíše jeden, tak po 2 minútach môže napísať ďalší. No a teraz som napísal ja, čiže neskoro. Ja neviem, kto to hen tak debilne, že to vymyslel. Kodeří. Je, ty vole, už můžem staré. No, To máme zážitek. začína.
No ešte mám pol hodinku, tak chcete sa niekto niečo opýtať? Áno, Hej, prej už dělá mulťák, ten dom. ja sa ťa opýtam na Fufuse. Čo je DJPčko? David, čau. Čau, Azuritko. Čau, David. Poznáš Tomáša Žáka? Ja som